I saw you.
se pate via le tua. Halleluiah. Ja. Via le tua le fiafi. Ja, fatalo fatu le. Pai o tato kalesia. Fatalo fatu le. Tamau tato ngalwenga le. Sunga tajai, pasta sepi manfatua. Ya sunga foi faifiau. Lango malatu faritua mai se toina. Fatalo foi se fofo mai le fiafi au se pati. A fei loa inisio, mo e me se foi oe fofo mai tato. Maftanga le po. Ia ta pena lo loto le fiafi. Amene. Ia le tua ua mfaina e su mai. Mana ia fe au le sa vatu le. Au na le. Inga lafo ku lau message tai au. Ni saya na lima su marfafa i pasfulu. Fe mai e. Saya lima su marfafa i pasfulu mai au ai mavai atu o le maunga o maunga. E lulu ina foi maunga. A lo lofa ile mavai atu lea. Na ia te oe. Malau fea ngainga e manui ai e lulu ina lea. Ua feta lai mai aire ri o le lofa ia te oe. Amene. Le lofa nao le atua e le mawhai se mea na me se ina mo oe a meisa tata uma. Ave se pati le atua le ta o le po. Ka le sia o leo le a. Sa uni le. La ili tata so fai wala wasu tata tutu lai. Tata fa alo leo le a. Tata fa feiloa ia. Tata penas e mai se foi o leo o umor tusi ai ai ngoa e mai se foi o suafo tata wali. Mele le fiafi o leo le aili tata sofa ia ta mal aur pese on fa feiloa ile o tata penas le fiafi. Glory, hallelujah. Jehovah Elohim, He's our Lord, our Creator. Patipate wa ole tua. Glory, hallelujah. Our everlasting God. Jehovah Elohim, powerful and mighty God. Jehovah Yahweh, Yahweh Shalom, the Lord our peace. He is the Lord of peace. Jehovah Sabaoth, the Lord of our hosts. Jehovah Elohim, our Lord, our Creator. Jehovah El Shaddai, He is Almighty God. Jehovah Rapha, the Lord our helper. Glory, hallelujah. Jehovah Nisi, sing it, praise the Father. Jehovah Shalom, the Lord our peace. Glory, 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 hallelujah. Hallelujah. Kalesia. Tapena lo loto e fa feilo ai le nganga o le tua nei e fiat. Sia ya wow.
Glory, hallelujah. Bese ya imoloto atoa. Siya ya wow. Let's welcome the Holy Spirit. He's the Alpha. He's the Omega. Glory, hallelujah. Church, lift up your hands. Let's welcome the Holy Spirit. Hallelujah. Sing it. Glory. Hallelujah. Come on, church. Lift up your hands. Get ready. Sing one more time. Glory, hallelujah. Let's welcome the Holy Spirit. Glory. Hallelujah. Afia mai ora mata utua. Hallelujah. Pa afia le nganga le tua le afiafi. Glory. We welcome you, Lord. We welcome you, Jesus. Afia mai ora le po. Afia mai ora saulinga lau fanau. Afia mai te loto toi le menei. We welcome you. We welcome you, Jesus. Afia mai ma tau loto. Afia mai ngau sia se apo si tia se venga le po. Oh ya rabasia mama sanda mama. We welcome you, Jesus. We welcome you, Father God. Oye, via mai malemana, baksalo tonga. Kau ne fakai le tuan nefias. Teleron pamaon ni melona lofa. I thank you, Lord, and I praise you, Lord. I praise you, Lord. You've been so good to me. Been so good to me. Been so good to me. And I thank you, Lord. I thank you, Lord, and I praise you, Lord. I praise you, Lord. You set me free. Set my soul free. Set my soul. Set my soul free. He's been my doctor in the sick room. He's been my lawyer in the courtroom. He's been my victory in the mind.
You've been so good to me. So good to me. So good to me. And I thank you, Lord. I thank you, Lord. And I praise you, Lord. I praise you, Lord. You set me free. Set my soul free. Set my soul. Set my soul free. It's been my doctor. In the sick room. It's been my lawyer. In the courtroom. It's been my fixer and my regulator. Made a way. Made a way out of the way. I see you as you walk. Even in the mountains of Lord. I thank you, Lord. Thank you for your presence. Thank you for your joy. Thank you for your freedom. Thank you for your provision. Thank you for your faithfulness. Thank you for your goodness. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your salvation. Thank you for your promotion. Thank you for your breakthrough. Thank you for being here with us tonight. Hallelujah, Lord. Hallelujah. We thank you, Jesus. I thank you, Lord. I thank you, Lord. And I praise you, Lord. I praise you, Lord. You've been so good. So good to me. So good to me. So good to me. And I thank you, Lord. I thank you, Lord. And I praise you, Lord. I praise you, Lord. You set me free. Set my soul free. Set my soul. Set my soul free. It's been my doctor. In the sick room. It's been my lawyer. In the courtroom. It's been my fixer and my regulator. Made a way. Made a way out of the way. I see you as you walk. Even in the mountains of Lord. I thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Give God a big shout of praise. Come on, church. Lord, you are good. Hallelujah, Lord. Give a leg up. Yes. Lord, you are good in the verse. We declare your faithfulness. All the time, you are good.
Mercy endures forever. You are good, Lord. Oh, and my God. My God is good. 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 When I wake up and I will sing my praise unto you, my Lord. And I will shout, I will dance to you, and you have been my help forever, ever. Hey, my God is good. My God is good. Hey, my God is good. My God is good. Everything now the water flow. Your anointing now the water flow. Your spirit now the water flow. Your blessing now the water flow. Everything now the water flow. Your anointing now the water flow. Your spirit now the water flow. Your anointing now the water flow. Hey, my God is good. My God is good. Hey, my God is good. My God is good. Just to the way. Just to the way. Just to the way. Just to the way.
Only you deserve our praise, Lord. Hallelujah, Jesus. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you deserve my praise. Only you. Jesus, only you. Only you deserve my praise. Only you. Nobody else, Father. Only you. You deserve my praise. Only you. Jesus, only you. See, you're the light of my life. You deserve my praise. You're the joy of my heart. You deserve my praise. With everything within me, I pour my life on you. Only you, Jesus. Jesus, only you. Only you. Deserve, Father. Only you. Nobody else. Only you. Deserve my praise. Only you. Jesus, only you. You're the light of my life. You deserve
worship, Lord. Give you all the glory. Deserve. You are holy. You are worthy of God. You are the Most High God. You are the King of Kings. Our Maker, our Sustainer, our Redeemer. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Worship, Lord. Church, continue to worship. Declare the name of our Lord, our God, Savior. He is holy. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Give you the glory, the praise, the honor. You are holy, you are worthy, Lord. Worship you, Lord Jesus. We worship you, Jesus. You will hear words about. You find a name, no loose of us. You want to tell Nonu be here to be. Hallelujah, Jesus. Glorify you. You are worthy, Lord. You are the wonderful, everlasting
Kalesia lo fiafio el mamalo le tu al falen. Lo ngaluelo nanga ngapa ia le fiafin nei. Tato fifilemu. Failo hailu tu. Falo alfo. Ato ifumpuna no le tu ne fiaf. Time in day, moli made fair. Papa Tanga, poi fan fanal tato kalisin nefias. Hallelujah. Mamalo e pa yo. Hallelujah, Jesus. Mamalu oe no atua e ona Mamalu oe no atua e ona
Tumau ya te oele vi ingal mamalu ulfa manu ulfa ne tama. Wai pale oele vi ingal silsile sela o fio. Fa waulo mamalu ne ya fia vitama. Ona o Yesu. Amen. Kalisita tula imen ne fia. Tumau pele tu ne fia o tato lismaya ngata o tato tapoinga. O tatalo le mo mamalu. Numbers 23 verse 19. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good? Ole tuo, ele ostangata tala peloi. La yo vetalaila na ona wombai. Olo yai the glory ole tuo lo angai mai. Nevia fikalesia utile masal salo. Let's pray for the glory, the coming glory of God. Any prophetic message, it come with a waiting period. Silao luas futa usanga fa atali noa il folfolanga le tua o mele lolo. Luas fuma lima to usanga fa atali apol amu tua fa na isako. So ahua e give up. Let's pray for the coming glory. Father, we thank you for your glory. Ma totele masal salo elo mamalu. Lo angai ma totele lo le tai mi maleaso fa tau nuai. But we thank you and we claim in the mighty name of Jesus. Ma totele masal salo le tua. Ma to fa tai lo mamalu lo angai mai. Eta fatau nu ina uwa venga le tua. Lo mamalu tele o lo afio mai tama. Yo, fatau nu le aso mal taimi. E pule lo afio. E ma totele masal salo le tua. Ma to tutu foi mal lo tele ne fiaf we claim. Ma tote e talo man tal tonu tama ma totele masal salo. We thank you for your glory. We thank you for your power. We thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. You are worthy. You are worthy. God is good all the time. Man. Okay. Our next part of our worship is our offering. Turn to the person next to you and say, it's offering time. It's offering time. Man. Okay. My encouragement comes from the book of Philippians 4, verse 15 to 19. That passage is a profound biblical passage. It's an expression of gratitude from the Apostle Paul to the church in Philippi for their generous financial and physical support during his ministry. So I've put it in four points. These verses elevate sacrificial giving to an act of worship and promise that God will abundantly provide for those who give. In that passage is a promise that God will abundantly provide for their needs in return. Verse 15 and 16. This is how I've summed it up. Giving makes an impact. By giving, we become active partners in the work of the Lord. Verse 17, giving adds to your account eternal, heavenly rewards. Verse 18, that was verse 17. Verse 18, giving pleases God. In that verse, it talks about a fragrant offering of worship. Verse 19, the ultimate promise. Here is the ultimate promise.
And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. A profound assurance that God will abundantly supply what is genuinely needed. God meets, not greed. He meets needs, not greed. Giving isn't just paying bills. It's partnering in a shared mission. God will provide exactly what is necessary to sustain us through any and every situation and every season. When we give faithfully, we can trust that our efforts are securely credited in heaven. As you give tonight, know that you're giving to God, who is the giver, who is the source of our every need, through every season, through the good and through the bad. Amen. Why don't we be upstanding as our team sings the song? Easier for you to reach your pocket. For your promises, Lord Father. We believe in everything that you have in store for us, Lord Father. We believe you for every season, Lord Father. I pray, Lord Father, we have the hearts to give, Lord Father, knowing you are the giver, Lord. I pray that you bless your church, bless each and every one of us that is here tonight, Lord Father. May your name be glorified and magnified in everything that we do. In your name, Jesus, we pray, and everyone say, amen. Ya le la sau ni mai o tara e. Fai la tau siva fai ngalia nei po e. To vai ta tau maftanga. Pa mole o tara au ready lo ya ngari. Le lo mala lo au ya le la alu ta tau siva. Ya am se pati fa fe lo ide maftanga o tara.
Ya, mele toi fale tele lau pati mo Yesu ne fiafi. Pia ngar ko lima ngai pakpaki. Le lau a course ia vi ia le tua. Fatalo fa fero ia tul tatu e kalesia, sua fa mon malu Yesu Keriso ne fiafi. Malo le fa malosi, malo fo ile. Ola fin finau ile tua. Ile fa ngofie mo le au ngai le tua. Amene. Ai e loko ma e lofa fa maongi ile tua. O ki fa ia ko ile se me fenta sia e au fa tasi ile tua. Ma oe, amene. Ya fa talo fa tu le au siasi mal ne fiafi. Ya sta malo lo tulia fa malu watu le molon suafa, ma se fo istina lo ile tu fo ile fa talo fa tu fa taile tu mo se no tato matu. Futa fa tasi ai. Ya o tato la vol ai ngatasi o le tino e tasi o Keriso. Ya fo ia ile vi inga ile tua. Ya ola fanga solo tu upo le tua ke lo wa fianu wal fale. Amen. Si tato talo nganga pa ia so son mai. Au nga vale fa tau va al tangata. O la wafio na to tofi ma to mo la ngalwen. Lo fo itele tu la fo ia ma to. Ang le leila upo la to la wina. Mo moli lo mana malau fa unga loto la we kalesia na ela ngona ina la fe au ne fiafi. Ia foi ma se oso ta ua lo matua tua mai ate oe vi ia I lava oe. Tu maul fa tau va al tangata no lo suafa Yesu. Amen. Waftai le tua mo le avanoa maua e whapena o na tula iai i o tau luma e whapena o na folfolaina le upo le tua. Waftai whapitoa lava I matua whalenganga o nei avanoa tahua. I le au maua. Whapena o na wawai atuai I matou e whapena o na a o ina le fionga le atua. Ia, mawhai e se sao mo le ngaluenga le atua. Amene. Ia, iai fo ilo taiao, iai fo ilo taimi e whapena o tofia le atua. Ia e whapena ona whaonga inai lo soifua mo ngaluenga le atu. Whaftai le atua mo le lotu. Amen. Ave saupati mo le lotu. Langa kele hake mi mau ke mai mawhape aku e kele anu malo le atua le lotu. Amen. Ia wala ngoi sika ka pe aku lo ele ka ua loku ele kele anu malo le atua le lotu. Whape oreska. Ia na almele inga whai. Amen. E sa o e ke ele o le loku e ke sa o malo lang. Ai fa kai le tua le lo. Langa ke le lo ka ua, malonga o nga. Amen. O le fai mele fio nga le tua o la fo ia fa to ina uso pe ona masani o isi awaya. E mau ele fa ma fananga mo tatou e o inga I ka ko malama le tua malon finangalo. Ai ka penga I fo I ka ko mole malo le tua. Amen. Fa kai le tua mole ka penga inga o ko kongo le ekalesia. Ia me se fo le loto lo tatu yai maloku malava mesea lotu faalaina. Amene. Lango ingale ave I kako o faalainga e faua I kako wola. Mata pena I tatou mole malo le tua. Amene. Awangi fa pei fo kai la sao e ka ke le ol malo le manga fo la ngo fo fal. Awaki ngo fo fal langa ki apolo lava e sawa ya ki ope ngo fo fal. Amene. A sau le fale o le atua o ingai mo ko le upo e fa malosia ia ki oe ko ka penga I oe o afo me le vai vai le usavalinga mal usavalinga ile aso o I e kausia ko me fanga ko o le upo le atua e ko fa malosia o ia te oe. Amen. O le lokula ile usngo fuanga ka ki mai ka ki mo e ai. Amen. La ngolo si le me fia me o kanga e o lo ke me la unga mo e lo. Amen. O fa ki kasi le mer ki apolo e fa ia ka ko o launga lo upu fa mo moe lo ki apolo ia kako au ka ke lo ngal upo le tuangi ka ke u kako malama. Amen. Ya fa kai le tu le hala mai chule ia le tua ya ole ka ua langa lo ala fionga le tua mal upa malosi mo o nge fiaf lo mo mal tu se Malaeulu su marfa le la su elo tu si Malaeulu mta upe luas fu malfa o fa upe fa mal fa upe lima. Ya mo lo tusi fa mai amene. Ai afa pelesa tusi fa mai amene. Ma lo fa sta. Ole le la son mali sunga ya to ina ya Lupematasila ia mo fa tawino tato tusi fa upe fa mo fa upe lima. Ya
On talia toi leo Yesu ia te ila tau. Ia o tau de faseina o tau se tas. Awai to te leo mai lo ngoa. O fa peani. Wa o nei o keriso. A to te faseina fo tangata to tele. Le la ko fai kau kasi ala ko fa fonga le la ke lo fai kau pangi a po ya se me o fa la mu ki a polo ngai lo ma fa wa se lo ma fa mo fe au le wa le la ko fai kau fa longo mar ko o le fo e lunga il fa per kangi amen ya Opetaia fa mo Talia toi leo Yesu ia te ila tau. Ia o tone faseina o tau se tas. Awai to te leo mai lo ngoa. O fa peani. Wa o nei o keriso. La to te faseina fo tangata to tele. fa me fitala nga Yesu o tau nei faseina o tau se tasi awa to tele wa tu lo ngoa ma fa peane o nei o keriso la to te faseina fo tangata to tele ina wa tu wa Yesu male au so ole el malu anga mai o mai le maunga olive ngo mai le wa fasingo e so o Yesu ya Yesu ia fale el malu a fe melo kala Yesu le oli i on so le wa maka nga wa o mai Yesu on so mer kala Yesu e ko kele iloa ea me o kusirkus. E le ko iai se si maa ilungo le si maa. Ai umaunga soloia. Amene. Fai mai o saulo Yesu, ngofo lunga maunga olive. Ai wakulo maunga so o fesilia Yesu. Yesu. Fekalai mai. O a fea e kaungu uai mea ngei. Au lea fo li fai longa o lou maliu mai. Malenga ka anga laulangi. E kasil fesilia so. E kolu manga. Amene. Mua o a fea ka ngu me ia nga fe kalai mai ai a le afo si fai longa ke fai lo mai a makou lo maliu mai malenga ka anga lalang kali lo mai Yesu le so ai a makar ka Yesu a makar ka le o tou nei fa se ina o tou we setas a wai ko kele o mai lo ingo ma fa peange o nei el keriso la tote fa se ina tangata e toteli o le nganga lea e onga langa lue o mafuanga funga nga makai o fa mamlama Yesu o so mai a makai ile spilila inga ia malama lama o so o mafai keke o so mai ai lole le o so le meka o pelo feka pe pelo amen ile mka o pelo su malfa fa akolu le lenga mention Yesu ia le nganga lea amen wa o Yesu mal fai upe fa upe lima ka uale ia nganga le fa solo mele wa o Yesu ai o mal fai upe sumalkasi so ko fa upe sumalkasi fa mole Opetaia E tu mai foi perfeita pelo e toteli. La tu te fa se fo tangata e toteli. e tu mai foi perfeita pe pelo toteli la ko ke fa se tangata toteli amen o mela le fa mamla ma Yesu yong so ele ko ikiki ka ngaka fa seinga ai le ko ikiki foi perfeita pelo e kele e ko kele le au kaule au perfecta pelo ai ko kele foi la le au faala inga e fasei amen o le mela le langa mai Yesu le woni nga i lau so inga ye fama mlama ya la ko le malo si anga male ku inga male anga lea ele ka kau nga fa kembe ye iska ngaka ele au ngasi kelsiang o nga fa alu fo ngale fa sa via ko vai lu amen la ngai fai asi o le nganga lea ma ua kele nga afia ele o kesiang fai upe lusu malfal kusian nga fa mole Opetaia Wa tu mai ke wiso pelo, perfeita pelo. La tu te fai fai longa te tele me va venga. Ne yo fa se ai u fili lava. Ya fai me fai ai. e tu mai foi perfeito pe pelo ma ke riso pe pelo la to te fai longa te tele ma va venga ina ia fa se ai le au filifilia o ma o le takera ki Apollo ele o ka ngaka le lalangi a o ka ngaka wa ka uol e kalesia le atua o ngale takena el ki Apollo nga ia fa se ma ia ko ave ese mai le finangalo le atua malo le atua ai ave sa o se amen mafuanga le fai mai el fai upunga le sumalfa e tu mai perfecta pe pelo ma ke riso pe pelo la ko ke fai longa titele ma va venga ina ia fa se ye ua filifilia pe a fai e mafai amen da fai e mafai lela ya wa o Yesu ngo so mba mo la mayong so le nganga le e ka kau o nga mal la mayong so amen wa mai fula mo ka ko mo ku sia nga fa ma winga mo ka ko vai kai mile o yai o leo ka ku yai aso ka o aso e ngatai o aso muli pe nga ka u le ku sia e peru lua e peru mta po tolu fa mo nga wa sila fia o aso e ngatai e o me yas fanta o ka ku yai kai msili on finka o leo ko fa ngo fia ke mingai
Ale kasi le failonga kako ke lole la kalaka le fia mo Yesu. Piong ka ua le Yohane apostololum ta upu mo Yohane apostololum ta upu lufa pusu malvalu. Fa mai le kala Yohane ta mai tie. O aso nei e ngatai. Wo to falongo lo saule antikeriso. Ma lo ia ngai foi lalangi. O le melea ko ke lo ai. O aso nei e ngatai. Amene. Amene. O le kalanga Yohane. E fai lo mai o kamaiki le e ka ua Yohane. O oi mau. Amene. Fanga wa le tua le ka mea ka kofa mai. O aso nei e ngatai. O le fai longa lea. O lo iele antikeriso. Amene. Lela ka mfa malama mai ka kou I kai mingei. Inga I ka kou loa. Amene. Ma malama iai. Ma fae keke ai. Amene. O le ala se awala. O le ale me ke saunga le muai mai nganga ia fasise. Amene. O le ale me la vea inga oe la vea inga u inga ia au ngai fase. Pai mai ia kusia salamo I vasu markasi fa upo mua fa fa kasi ia. O le nofo le melilo o yeli sili ese e mau o ia e Paolo o na aau. Amene. Kelo oi. O le malo sir ki Apollo mal malo sir nga fa selia. Ele ai ase si me sao nga le muai kako. Nga ofea. O le mamalu le atua. O le mamalu le atua. Kau kei fa folo mal mamalu le atua o oe la varka ngaka po o ur ngaka mo mo fa seinga. Amene. Amene. Langa le fe lua ile nga fa selia. Ole fainga ka. Langa asau le nga fa selia. Mai mau pe nga sau fa pe mai o ha ole antikeriso. Pe fa pe mo ha ole perfecta pero le ai. Ke no le nga le lue ka malea. E sau e pe fo ia o ka ko le nga lue ku nga lue nga le tu e ku mai fo ila nga le upole tua. Ai sui la ko le upole tua. Amene. Ai alo le fai mele kusia lua kol ni tolom ta Lupematasila Opetaia fai mele kala Paulo ai au te fefe. Nei pe on fa sei no e wala ngata. Nei fa pe on fa sei no to manatu na ia le tonu yai ya keriso. Ai fai kal fa posu mal fam ka upu ale su makasi o lua kol ni to ka posu mal kasi. Fa posu fa ka su mal lima fai mai ele o se me fo ile ai o fo ai o ngai mafai esa kangi o ngali wo o ia e pe o le a. E pe o le angelo mal malama. Ele fai kala ki Apollo. E fai ngofia nga sau ngali liu mai o ia. E pe o la angelo mamla ma sau le kalango aku kalango ile e kalango aku fo le upole tua. Amene e lo le ya sa kangi le upole tua. Amene. A fo le ngalu fa so Yesu ma fai Yesu. Nga wa ve ngol mal mai. Punga ile lo. Awa ukusia e fia. I. E sapa ia o e wange. Ia lo vai sema. E lo le ya ki Apollo. E ke lo la fa fika o kaku ke siang. E lo ki Apollo ku spaia. Ai lo ka ku spaia. O ma fu anga kong wanga va venga se ka ko. Amen. Ai langa la o le lo ki Apollo e lo as e twister ki Apollo o pole tua. Amen. Inga ia awa nge e malama ia awa nge e ka kongu i le mongyo la fionga le tua. Amen. Langa fai va venga por ki Apollo. Amen. Afalinga la ku mose ambali ngu umai e kopito. Amen. Faya sko ingo falao. E ku mai ngu fa mele ku manu fa mai falao la fa no ke no ai tango ku lo mose no ko ngo fa ku le tu mose tango ko kongi lu mo falao. Kongi lo mose lo ko lu mo falao ni unga talo male. Mar ko mose. Amen. Malu mal kala falao. Faya ku ya i ko lai ko oi ko piko. O mai. Kau ai mo ko kau ai mo ko o fa kau lai. Li unga ka fo. Ngali unga ka fo ko o fa kau lai. Amen. Ale senga. Nga follow umar ko mose ko uma fa ka lai. O nga ka ko le pule nga makau kia le pule le tu e pule au me uma. Amen. O le saula ki Apollo e fai va venga fo. Amen. O le kele la ngi so kelsiango e fia kele muri mengi o va venga. Ma me fai longa. Ai le fia le fionga le tua. O le kele ka ngaka fia e kulimakai e va kulo le fai fia nga lue mai wa malolo ele nga. Akeno fin kai ya ka ko kelsiango. Ngale paua nga me mulmuri ai. E kele fa longa le upole tu. Amen. Al kasi a faila o ka ke fia kele menga. Ele leanga o mele leila o fa longa. O va venga nga mele tu. Amen. Ai langa le fa nga me fo ki Apollo e fai va venga fo mal ki Apollo. Amen.
Nge meanga wa o so aku I o se fai au la so fai au la fa ngar ki Apollo. Amene. Usoi. Usoi man fa na wale tu. O ke ka kingo aku langa. Ngai ai foi fai au ngakalango mai akia. Ma mai perfecta ngai akia. O ma ka kia. Amene. Ai fa fkai ai le tu. Nga mua ka umai le tu akia long finger. Ai fa ka lango mai fai au akia. Pe mali kala fai au ngai akia. O ke ofo. Walang kala akia. Uso. E kene ila lo nga ngal fe kala ia ko le nga po ia ke o e ka kinga lu. O fa aku pasta. Sawi le ia fa mai le nga po ia ke. U makur kau sanga. Ai sauri fai au me ke uso. Mai ele ku ia ke o e ka kinga lu fa kas. O fa aku fo ile au ngale le. Ma dia lo. Eri au mai ele ku e ka usme fa penga. Kasi lava le menga mai le tu e ke au. O ke nga lu e lalo mose le. Au onga le tu nga fasingo me le ku au onga ia. O lo fai au ia. Ile ko ia se sinko fe me kia. Ke lo oi. Pe fai mai au fai au kersiang. A fa ka malalako. E fa nga fo ela ko me yo perfectanga pepelo. E maunga ko ka kai kongo lako e kalesia. Fa longo le mai la le lo fa kulanga o lo ke mala mai ngai fai au ia ke ka wa ko sofa. Amene. A o mai leia e ko so kwa isi ka ngaka. Langa ia le aingo ka ko e kalesia nga fa seinga fo se tasio fai au le nga ho. O pelo feka fo yenga fo au fe o yesinga ai. O pali ko va ai. O mo ma dia kwa ngai ai. Vai fa keke. Amene. Fa keke au onga fa penga langa le fa pe asa o langa ka ko e kulo langa le fe au le worship center. Ingale ilaro kali. Amene. Fa keke. O le mele ka wa kele lo le mea lofa le nga pa ia. Le mea lofa le nga pa ia. Discerning spirit. E ke lo le ile nga sao malenga se. Amene. E ke malama le ai ile nga le nga lue mai. Po se nga mo I mai le tua. Po le nga ka fa se. Ala o fa kia ke oi. Langa kupul menga ya ke. Ke no anga o walu. Anga fa pe o ke se ai. Ke masalo o ma ke ama pe. Amene. Walanga mea nga ku kupu mea nga yo perfectanga pelo. E umai foi o male pelepe ma ainga o se ko ainga. Ai u foi male pelepe o ainga. Amene. Ale mele ka u le wa vaku wa le la paka inga le mo oile ekalesia. Langa lenga lue mai nga ia. Amene. Ale o pengo fa ko le me fa ka. Langa nga lue mai fo ia ko kongo ekalesia kersiango. E mai fo ia o se le fa au lava kersiango amene. Pe fa mai a fi fa worship center. Ia makala le fa au. I le fa pe fa malulu ko sunga fe au singia. Amen. O vaku langa le me langa ngole tu me langa o fa au singia me fa mai ke. Ma mai perfectanga ia. Amen. Ai o fa manga ko le tu ia ka o vaku le mele makala. Amen. Wa ai le leile o ngale tu le ko kofi o ke ngalu e la au ngai man fa maongi. Amen. Ai o ko ke moi mai. Amen. Nge me ange wa anu fo o mulmudi aku ise fa. Amen. Nga lue male fa maongi la ole o nanga ile au nga ke ai. Se ke lo le ile tu amen. Wale fe au maka ngo fie le nga merkaya. Amen. Ka ofi le mamalo le tu. Ka ofi le mamalo le tu. Alo ka kingo ke oi. Asamo mua ngo ulu me kong le kalesia le ngo sa mai sa mo lu afe lu sumalva. Wo fa longo le upo le tu nga la ngai. O ke le selu aku le au nga le tu. Amen. Anga o la ngonga inga. O le upu mongi lea. O lo awa o inga. Mai o ila. O ke fia mafuka. Ke le o ke fia ko inga la unga e fangsa sa o mai ya. Amen. E se makwa isasa il malolo ka muau. Amen. Ma ia sasa le fe o lo ka loko. Inga ia o ka I lo le tu. Amen. E fa fe kaila la o nga le tu. Amen. Ave sa upaki mo mose. Amen. O le mafuanga nga ngalinga ka o filo le tua uma au ngai lalo au langa au. Se ia o inga le leilo o langa le anga. Amen. Inga ia o ilo le leilo fina ngalo le tua. Le la fa mele fiang pa ia le tua le ka koke ia. E fai keke. Awangi sa se songo pelo feka mai ake oi. Lango ka ko fia ke le fa alongo I perfectanga me se la se sa fa pe mai. O oe wa fa ilo mai le tua o le tausanga fou.
O lea ave ai oi ma Palestine o New Zealand. Amene. O ile oso lunga o kau au o ku lunga fa pe mai o i fa fe kai le tua wa kari o katalo. Amen. Pe fa pe mai o e kau sanga fo lo val awinga o ave ma fa evangelia. Ele fa yakuda ko yatio. Ke rol me ke sa idi pe mo i pe le fa maungi. Le uka wa mo mo me alo fa lenga pa ia lua alo sa idi ka kalo male anga pongi ma fa le tua. E mo i ngai be. Fa pe o nga ki le tua. Amen. E fa ali mai le ko yaki ol me sa ola ngai lo fa le tua yaki o. Ale fai mariku se Yeremia mo ka pe ko su ko fa pe ko fa mai ya fa kasi ia. Amen. Pa fe kai se vai nga le au nga le tua mga ki nga makukua mga yoso makua ye mo le ma. Fai ka kus pai. Ai le ma malama upo le tua. Ele ai se ke siango ele ka kau nga le lo le upo le tua. La ngai vave ke ding fa se inga oe. Pa ele malama ile upu ale tua. Amen. Ma sangi la vanga o ka ko se ka kamal mele yo ko nga upo le tua. Fai kau le upo le tua le pese fonga le kamikia o ka ola mai lava ka pese nga pese fai kau kus pai ma. Kalo ya soma songa ponga ele hese kus pai fai kaua aka kalo fo mok. Amen. Alela e ka kilo le nga o le sau le nganga le e fai ya si makau kia. E ka kele fa ka mala makau kele chonga. Amen. E ka kaua ya ka ko o nga makuwa. O ai leli. Amen. E ka kau makuai o le relationship ka ko male tua e ka kau makuai tight. Amen. Langa wo mai aso fainga ka ele aisa si me la ve inga oe mau mai me nganga ngei e nga o le tua lava. Amen. Akaku afape abe ka ko ke siango fo nga ke siango ngal fie fa lo longo. Ele aisa ngal ngai fa yaki oe. O oe ana ke siango va ving fa se ngola le ngol kala. O ke fie ngalo sawa I fa sa ki fa lo longo upo le tua. Ai ke le alo study le upo le tua. Amen. Langa va ving fa se ngai oe. Amen. Amerika la Paulo. La kai foi la Paulo ya Thessalonians. Dua Thessalonians lo mentau pe dua mo bua dua ton. Amerika la Paulo ya Thessalonians. Matoti ai o ya tu ya te auto. Ona lona fio bai. Malo tatou fa toina fa tasi ya te. Ne I vave lulu ina o to loto. Pe fa atu valeina. I se upu. Po se tusi. Pe se inga ya ke mako. Pa melor kala Paulo fe upeko. Awa nei fase se ina o tau e se tasi. Awa le o mai le ngā aso se ia kau ngungolo ngā. Kia ese. E lua event ngai ka umai ngal il foi upo e ko. Se ilo ngai kupu me ngā o lea kia ese. Malea. Male fa alia mai or ka ngaka o le malaia. Or ka ngaka le o lea mi o leanga. Amen. Kamela kala Paulo. Au ngai fase ngai o ko. Au ngai sausisi o ko fa pe mo ho o male aso le li. Kilo le leile pidioka mare kaimi ma perfectanga lo le fiong pa ia le tua mai kun maka amen o le menga le lo mar mala mama lo fai ka kuspa ia e ke lo e perfectanga lo le fiong pa ia le tua mal fa ka winga mare kaimi e ka wai amen e ke le se ai e ke le lo ke me alu le ile Facebook ka ia wala nga fa upload Facebook ia ia la venga ka ka mako le hle I mako pi nga Facebook kai do fa si vai nga fie ke mo Instagram na la fie amen a fie me nga a ke le fie le upo le tua e ke le nga I luma e va ben fa se nga e le telefone ai le nga pe fa pe ai lo ko telefone amen au fa ki oi aua ke whakamalai mea ia. Langa o ngā ia. Amen. Ke lola. Aho onge ngā sumalia ia ke oe mea ngā. E me se fo o ka alonga ngai ko pongo kere fongu waka isi ka ngaka koe ngā le mo moe ai. Amen. E fia ia ka alonga ngai ai. Mama lungo le Facebook le social media ngai ai makua kele le mea leanga ngau sawai. O whakea ke oe. Aho ngā ai ngai lo loko. E koe kiki a ole dei. E le whai kausa kuspai. Amen. O fa kule ke ngai ai Maria ki Apollo lo loko ba maka ngoi Maria kwa o la mission ngar ki Apollo le fai mai kusia yo ne evangelium ka pus fulu fai va kasi ia
Ore pe whalonga kures kaka hape ore ngau inga sawe ai alua. Sorry, ia. Wo fi we whalonga longa paonga mele ko whalonga kures kaka ore ngau inga sawe ai alua. Ore ngau i. Ore nga misio. E sawe ngau i. Ore ki Apollo. Sawe ngau i. Fasi. Ma wha umakia. O mea la ia o saur kiningir sawa technology le wai ai. Le nga due merki Apollo ngau i. Lo fia i le upo le tua. Ngau i lo fia ki au ngai le tua. Amene. Wa ave mai ama lo kaimi. Ai le ia ma se kaimi ke alu ai e ke sa ili le tua. Ma fuka le tua. Amene. O le kalala Paulo nga fai mai ia Thessalonians. Ele ka ngu menga se ronga ko mo mor ke eso le unga le upu ke es. Ko kele le Cristiano e ko le kala ngo mai mo moti mo te ta upu fa foi upu mo mo fai mai ya a lo tau tino mai le nganga e o ese ni si fa tu tau sanga amuri ona fa longo ya nganga e fa se mamata upu te moni ona le pelo tangata tala pepelo o e o fa mo wino la to loto ro me asa amene fa longo le fa mai o ka kingo mai le nganga e o ese ngisi mali fa ko ka sanga amuli o ngolea fa longo ya nganga ia pole ala longo fo mai ko ngol fa sama loko anga mai ke saude loku ai a fa ele ai sa ngalo fe ke sa ili ile tu ya solva yaso anga pongi ka kalo fa ka tu spa ia fa ke e fa seinga oi amene langa ole kawale ka ko ke fa ngai ele fa le kingo nga fai e fa le nganga ole ala au penga ka ke o ye kau e fa le nganga ole upo le tua ole nga pongi baraka kalo amene e misi lo mameia o fa kle ke wa avea i ka ko pe yo kangaka e nganga lo wa nganga mai ale loku o ole sa loku ai ala ku fa le ke ku spa ia fa ka ko u mai la mala sa amene aua e ke fa ka mala le kai mirenga i o aso mulimuri le o ka ko yai amene o aso mulimuri le o ka ko yai a fai ole ka penga ka ko morsi kianga ko va kule kio fa fe fenga ka penga fa fenga ka penga ia to mo fai o fa mama o mai kia o mai meo vai ele o la fa penga fo ia kio ele fa msingo ya o ele fa msingo o ia ko ki ngalu lue ai I me umba ia inga ia fa penga nga mau mai ka ko si kianga e mau mai ka ko fa ola o lo ka ko mau pe ia kia amene amene Pamela fiong pa ele tua o fola le kusianga luenga. Pamerkala Paulo ngwa ambe Paulo ia ko ingo Efeso. Da kulo merkala Paulo. Efeso. Kai o Efeso o fai au Efeso. O mo kingo le ngi me. A o ngo bolwese. E o mai luko fe ai. La ko ke le fa saoinga le la fu mamoe. Fa upelusu malipa. Pai upe korsfu, fai menor kala Paulo. E ko kupu mai foi to tonu ya te outou o e tau tala mai I me fa pio pio. E fe koso e se ngai, le au ke siango, I ngai a aua ngi koe fa longo le tua, e fa longo ya lako. Fa longo la le ngau o kasi le ngai e se le ngau. Mar kala Paulo. O au mau kingoa o ke alu ese loa, e o mai luko sawa. Lo ke le fa sawinga la mamoe. Ele ole mele le ngange ko le upo le tua ya ke o ke makuasa ili le li ma ngau lo loko le tua ai sea a o mai me ia e fa sawinga o le tua ele ko lalo e amene ale ngong le sipili le yai o ko kongo le kalesia o le sa fa i makangaka e fa laka amene o fe siri o fe fa laka Yesu o skangaka sa mo fafu nei o so Ole so nga lue kalanga Yesu nga ngofo kalanga Yesu fa longo ya nga Yesu ole alpa fikaudi nga ko fa la ka Yesu o ko kongu foi la ole kalesia le ka kingo Paulo ya e ko kupu mai ai ka kala ko ki ka kala mai me fa pio amene ole la ya po e ko le fu pa ya le tu fa longo ya mosi kasi nga ka sawole upo le tu mboka ko ole o nga le tu amene awa nge yai se kangaka e kaukala fa pio kongo le kale sile ngaka kai e mo mia le kukufa kasi o kako ngalulue fa kasi sa ili fa kasi le li e mo mia kako le anga pongi fa kasi makuwa ko le kale sile lumo le tu amene o nganga ia I ko kongo le kale sile e ma fo mo fo mele mo fa king
Me yo whainga kengi. Whai keke le kalesia. Whai keke le inga kai kai. Whai kai e le tua. E le o kupus me whapenga kongo le inga kai kai. Awa nge kupu. Awa kongo le kalesia. Mini si kai kasi. Awa nge yengi whainga kengi. Amene. Lango ingai maenge e le kalesia. O ingai ma lepe le kalesia. O sipilia. Langa le whapenga sipili whau o mewa laman kau bale whangpa e le tua. E ka kau o nga makala e ka kou. Amene. Ai ese me ke le fia e le si ousu. Talango ie. Amen. Awale ku uale nga mea se o lava nga makwaonga o nga makainga su e loa ngi au kengi amene inga ia whapenga o nga e sea ia ile mele ki nga ma whaaleanga ile skanga ka amene. Mele kusia e fesolo mga upe faa whai mele kala Paulo nga ili wha upe lusu male ongo. Awa nga iai se mea e mautu ole ti Apollo e loloto. Awa. Amene. Aika ngofo ilalo mafofau mua nga e sau noa mai aile. Langa le mele le ika. Nga paka kua le ika. Sau lo le solo pulu i whafoota. O tala i ma o mea nga mamawa i sainga ua lakalaka uma mai a. Amen kai. Ai, kara kuspa ia. Ngofo ila. Mafofau. Mafofau ia. Mafofau le ri inga ke a maia le akamai ma le poto ia te oi. E control ai lo wika. Amin. O nga e kalangone. Langa le awa o mai le fiong pa ia le atua ia kako le fiafingi. E whae keke ia nganga ia. E whai asi o ngaonga. Mai makua maka ukia lava. Amen. Ave oe lapa kai mai fo i Yesu le makai o fika. Makai o fiku fo pa suma 5. I pe kou fafa mole Opetaia. Makai o fiku fo pa suma 5. E mai o. Ia o toma perfecta pelo. O e o mai ofu wha mamoe a kongua luko fe ai. Ai ai la le failonga kau mai Yesu ia ka kau ke loa ai e lese pelo feka bo i amene ole foi pasu maleongo foi mel foi pasu maleongo e ke loa i onga fua au ele ma fai a se la au le anga onga fua mai fua le lei ele ma fai fo se la au le lei onga fua mai fua le anga amene o nga ke loa mel pelo feka bo i mel pelo feka pelo amene a fa pe sau fai mai pelo feka nga ya ke oi ake va ai a kunga longo langa ma kua pala lua o pelo feka pelo. Amen. Ales la sau la paka inga le fiong pa ia le tu mo ka ko. Foi mai fola ia kusi mo boy yang apostolo mata upe fa. Il fo mo kau fa upe ko. Foi mai le kala a yonge. Awa ko ke fa longo yang nga u. Ayo to tofo ia nga. Pe mai le tua i la tu. A fa ele ka kingo mai le nga le nga maliu mai Yesu le kingo. E pe pelo la. A fa ka kingo mai nga maliu mai le tua le tino nei. O le nganga bongi le. Le lai ko kungu Markus pa ia. Ma whakaakia mai kong le whiong pa ia le atua. Mea lava nga ia whamamlama i kako. I le teni. Ale lapa ka inga mo le kalesia. Ia mongi lo walo whai desives. Amene. Aua nga i eise i ukai ko kongo le kalesia langa maenge e linga luenga le atua. Amene. Ia whauru nga luenga le atua. Me kako whauinga le malo le atua. Langa leo se e kalesia skangaka. O le kalesia le tua a mongi lo loko a mongi lo lofa le tua ta ko ngadue fakas ta ko ngadue fakas e fa penga ngo pongi le vala au le tua malinga luenga le tua amene ia le uma va le uma foi mai le foi upo po su marcación ngaluenga nga do se fu foi mai la ia o le mele ia o to matala amene merkala a Paulo i ngai se au ia Efeso io ko makala wala ngai e ko pupu mai me fa penga i ka ko mo e kalesia ka kala fa pio e kala ngo ku le au ngale tu le upumongi mai le tu ai ka milo fo fo ka nga ia malanga fo ia o nga ese amene fa se ai ska nga ka ia fa penga o nga o ese ko ro mai ska ka penga ngale tu amen ia wala ngo sa le lua fe ru malvat lua fe malvat e fa ka uma nga o ese aku le ska fe nga mai ko ka ko e kalesia le bango ese ko ka fe ai sia por spiritual. Amen. Por spiritual kup. Amen. Wala sa me nga kia ka ka kalango meia lang ako kupu mai. E fa ka malala ka ko ile le fa longo le upole tua ale ka wa ku le fiong pa ia le tu meia amen. Awa ke ka kala fa pi ko mo le kalesi. Awa. Ka kala me mongi au ke fa pi oa lau kalango ko mo le kalesia. Amen.
Ior kusmulmul. Da vai do wa mene masira. Or kusmulmul lale. Awala tame nga taanga o me malawa. Ole na ia fa utau tai ma ia matala o tau martalo. Mo Peter fafa pe fit la ko fai kau lo sunga Lupematasila. Awala tame nga taanga o me malawa. Ole na ia fa utau tai ia ma ia matala o tau martalo. A ualata malinga taanga o mea umalava o melea i o ko whaukauka. I o tau matala ma ia o tau tatalo. Whaukauka kaonsole leilo kangaka. I kaiminge o kako iai. Amene. Whaukauka le lei au ake so o ngā oso se mea ke loa ke le malama mai le loa ai e a whainga ai. Mea i le ku whalenganga. Whapengafo i le kurkingo makala. O le mele leo makala. I makua whaala po ala pupula. Amene. I lo wanganga. E leo kingo. Wai. E mawhaianga e pupulo whapea. Ala e moe lo wanganga. A le nganga le mele whai mai. Ia makua pupula maka o lo wanganga. E kei loa ai. Mele o mai. Amene. Mai le fionga le tua. Mata e ala. E leo le maka e momoe. Amene. O le maka e ala. Amene. Amen. Malo, paskai mesi di kok siala mai. Muri ya ko anga kalo. O lea le ngaruenga fai ako so sio kako kama kakalo ko anga kakalo. O masa sau yo kako amen. Amene. Amene. Pai kaulo kuspaya. Oh praise the Lord. Amene. Si la fia le akua le mongi, ma le mongi o kako mea. Ele lilo si la fanga le tua. Ale anga le au ngale tua ala ngaku. Ko anga fai kaulo kusi. Ko anga kakalo. Ale sme oh praise the Lord. Mana ye ted. Ele ai mase kuspa ia fai kau. Amen. Oi fola le menga le kakio mai de loko de kuspa ia mai. Amen. O la kuspa ia fai kau fale amen. O sa o fa wa kuspa ia ko ole. O la manga ia kuspa ia le kakia ko ole. Amen. Au le isingu kainga ki fai kau ia kusi. Melea. Ia ko makala. Makala oi, makala foi ma. Amen. Awa o mai aso rea. O mai perfecta pero. Panti keriso. Ia, ai mai se fo. O ko kele o e kalangoa mai me fa pio pio. Wa fa nga inga de di o la lange yis, e fa se ngai i ka ko. Amen. Melea. Ia e mawa ai leli. Ko anga o se group. Ai o fika ko mafanga se group e o se group. Amen. Ko anga ise ka o mai Africa community o mai makua se o kai me kau ngau de ri nga o ngi fa se inga o amen. Sau i ministry afa yaku mafanga sau se sau fa molmol. La fa fe nga sau nga le mu mai kai nge pe afa ke ngofo fo lo fa de maka lo TV. Amen. Ai ngau de ri. Ya. Fa manguia de tu se ka ko ekalesia. Ya makala makakalo. O ye fa pena na tu mau fa tu. I le suafo Yesu. Amen. Kate tula i me nefi. Tai eile. O sunga le whawhenga inga mo le upo le atua le fiafini nei. Tali alpi au. O tele yo whawhitau li tutupu i tono e kalesia. Mai o te whapea te foi le fiafini nei. O loo iai tono le komiti whafoe le kalesia o. Ua o tilo ai le telo whawhitau li o loo tutupu i au lotu. E wafonga mai o tau o le whi au lea e wō nei tātou. Awa o te o te matua i o wofo pe whawewhea o na tutupu ia me i tono e kalesia. Angala leo te malama. Mai le amatanga o le tatou e kalesia o le kele i o mea whaapea na tutupu ai. Ia ai tau te ilona la o tau tangata ia na whaia mea ia e le o manuia o lato wolang. O me foi lea o te whaapea to le fiafine o le whi au sa o a lea mo le fiafine nei.
Na fai mai le atua ia te au te pena le ekalesia mo le sitianga. Ia mea ia te pena I tātou. Au au te whea te ole leo whaalongo ma le leo sita I le upo le atua. E whapea o ia ai o le ekalesia. Pe ia la ualu langa leo. O make le lato ekalesia. E te leilo o e tonu wal tangata nai mate. Pe e whaia le mene na. O fole tele o whaafitau le tutupu. I o le si ekalesia. O isi to I ina o whaile kengi ma lisi whaife au siingia o le sifo I ekalesia. Ai o mai o so whai le whaife au o le ekalesia. Ia wa tele le maungaunga o sāu le tupu talu ile le whaitete. E whafonga mai la tatu ekalesia o le warning le mo tato. Aua te whaia le nā mea. Awala ofisiri ale ole ale me lai fai mai le tusipa ia le na fa matala mai le fai au le fia file nei anga e fai ngo fia tatu talo mato urung fa manuia o to ai ale fa sa o le me lai se ona fa le tonu ai le ole kale se o ke le kale se la o malepe o le ngilo ai sia ele o fa sa o le me ton fa sa fa ftai ai le sunga le fa fia ngai ngai le fia file nei me foi le te fa pe to ai be warned and watch out. Manino ale o onga le afionga pa ia le tua e so soni a tatou. Manuia foi oe, manuia tatou uma tatou wo uma le ola e whaavavau. After all, that's the reason why we have churches, to prepare us for eternity. Mele ia mo ini o mata mai whaalongolongo I le anganga o le atua I le whiau le fiafine nei. Awa mai al fe au whaalonga atua I lota loto lo whaafitai le atua ona o lea au mai lapata inga mo tātou. A whonga mai le ekalesia ia o tau malama e ia tangata na wala au le atua e taita ia ekalesia o le lato matafa ioi o le saili le upo le atua. Ya awa te whaalongolongo I nganga sese, whaalongolongo I le nganga o le atua. O ia lea na te whaasino te oe na te avatu ia te oe le mea moni. But if you wander outside the church, once you are away from the umbrella of the authority, you are vulnerable to demonic attacks. Ia ele o tangata uma. Ai mo tangata e te tau ia ile whiau le whiawhine me le si o lima I le atua and say, Lord, I thank you for your word tonight. We needed it. We need this word. We need the Lord God to speak directly to us. Olona alofa fo na ia tatou. Au mai sa o le upo le atua ia te oe. E ia wa o io te fas mo I fo I le saunoanga le whawhea ngainga. I le pepelo te whai atu e matoa te o te wha mo I mai le nā aso na tau nuu mai ai sunga le o mai o me le aso nei. I have seen his faithfulness in the Lord. And I have seen the truth in what he has said. Me le si o li mai le atu and say, Lord, I seek your face. I seek you. I need you. Fasino mai te au le awala e te pena ai lo a inga mo le ola e whaavavau. Matala foi tātou I perofeta pepelo manganga se fase se ina I tātou ma ve se ina I tātou mai le ola e whaavavau. Si lo li mai le atu ausu mai tātou pese. Hallelujah, Jesus. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me
mai Yesu o le tangata e whaalongo mawhai. Whatuso ia le tangata na te whaulo na whale e lunga le papa. E angi mai matangi e le palasi lo na whale. Me leo te whapea tua il tato e kale sia le whiawhiri nei. Mana ia le tato whaalongo ai sili pe a whai. Si i leo lima i le atua. Whataitai mai upo le te talo lea tato uma la tato te talo ai. Ui ana o au le whaia le te talo. A vene i upo e whai mau lava upo. Ta watu wai le atua le tato langona le whiawhiri nei. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Wa au whaalongo lo siu fofonga le whiawhiri nei. Wa au whapea atu ai ma le tau tinonga i lo loto. Wa au talia ma le loto whawhetai. Whesoso ane mai anganga pa ia. Whai loa mai a te au. Me e ao na au whaia. Ai o te tau tino atu le whiawhiri nei. O le a whai taula tu spaia. E ma fau le upu lea. O le a whai taula tu spaia. O le a o te talo. Whesoso ane mai tama. I aso e whainga tā le savalinga. Whesoso ane mai. Ina ia o taunu ina la utau tinonga le a whiawhiri nei. Tama ave ese mea e whaala ve lave. Au mai le loto tele ma le loto mau. E wha taunu uai la utau tinonga le a whiawhiri nei. Ia fo ia tuai le vi inga ia te oe. Ave leo sau taulanga pati le atu. Wa whaia le talo lea. Anga le tele o teime e whaia i tau tinonga le nu o le atua. E whaia le taitai le te talo. Ai wha taitai uma i ei tangata. E ui alana e whapea. Ua fosi au te talo le talo lea. Lea i e leo fosia oe. O lea lofa le whaia atu e te talo whapea naa. Si leo lima i le atua. Say, Lord, I thank you for your word. Whaftai mo le upo le atua. Whaftai mo lana fionga pa ia. Wa o talia ina le loto whawhitai. Ma le loto wha maua lalo le a whiawhiri nei. Ia fo ia tuai le vi inga ia te oe. Si o lima ia te ia. Si o lima ia te oe. Thank you,
Hallelujah, Holy Spirit. Bless you, we thank you, we honor you. Hallelujah, Jesus. Amen and amen. Ala mamo sina minute a ele si elo lima e batu tato vi inga ile. After ya tu ila usunga alfa pe inga.